From day one, I'm telling everyone that you come into my house, telling police to come into my house, telling everyone to come into my house, paying a check my paying guest house, every house. But no one came. Huh? Now they have started planting things. Hmm? So whatever they'll do. Huh? The moment they deleted my registered files, they are after framing me. Huh? But have you ever checked at the suspect's house? Some children were saying there is a refrigerator, and behind the refrigerator there is a panic room. Such a guy, look, I know nothing. I know nothing. I will bring that child also who said this to me. एक फ्रिज है स्कैमर के घर पे. फ्रिज को सरका कर उसके अंदर जाया जाता है, जिसके अंदर बहुत सारे डिवाइसेस है. ये तो मैं सुन के मैं ऐसा लगा कि वेंचुत में कोई ये मुझे झूठ मूठ की कहानी सुना रहे ये वो. पर क्या सच में है क्या? अभी भी मुझे यकीन नहीं है इस चीज़ पे. आई डोंट ट्रस्ट बिकॉज स्मॉल चिल्ड्रन विल स्पीक एनीथिंग. बट इज इट सो? स्कैमिंग का मटेरियल है क्या वहाँ पे? और मेरे ईमेल आईडीज वहाँ पे चलते हैं क्या? और मेरा जितने भी अकाउंट्स है वहाँ पे होते हैं क्या? काम होता है वहाँ पे? मेरे डिवाइसेस पे काम चल रहा है क्या? नॉन स्टॉप मुझे रिकॉर्ड कर रहे हैं क्या? ऐसा कुछ नहीं ना. मुझको तो नहीं लगता है ऐसा कोई फ्रिज है और फ्रिज के पीछे पैनिक रूम है. एक्चुअली चेक करना चाहिए ना. You come into my house, check everything. Me myself, I am inviting everyone. From day one, I am inviting. Moment Singh phone, I said everyone come to my house and check the surveillance as well.